President, Dir Dammen an Dir Hären, villmools Merci fir d'Wuert. Ech wëllt vläicht och deene lénke Kollege Merci soen, fir déi Interpellatioun hei oder déi Heure d'actualité, déi se ugefrot hunn. Se erlaabt eis, e puer Saache kloerzestellen. Fir d'éischt emol, Wann ee Lëtzebuerg kuckt, ass jo kloer, datt déi Experienz, déi mer mat der Neutralitéitspolitik gemaach huet, e Fiasko war an datt fir eis déi eenzeg realistesch Optioun déi kollektiv Sécherheet ass. Mir bekennen eis dofir och als adr ganz kloer zu eiser Memberschaft an der NATO a si bereet, déi néideg Efforten ze maachen, fir datt och Lëtzebuerg säi Bäitrag zur kollektiver Sécherheet leescht. Dat heescht net, datt mer onkritesch géintiwwer allem sinn. E puer Saachen, déi de Kolleeg Justin Turpel gesot hunn, déi loosse sech absolut diskutéieren. Den Asaz an Afghanistan ass keen Erfolleg. Et ass zwar net alles eng NATO-Operatioun gewiescht, Dir wësst dat och, mee loosse mer elo net an d'Detailer goen. Libyen ass e Fiasko, Syrien eng Katastroph an ech mengen, de Krich géint den Terror, deen am September do no den Attentater ugefaangen huet, Dee steet haut nach ëmmer net viru sengem Erfolleg, fir et emol esou ze soen, ganz am Géigendeel. Also déi verschidde Saachen, déi hei gesot gi sinn, déi sinn net falsch. An ech wiere mech och dergéint, fir Russland vun haut ze assimiléiere mat der Sowjetunioun, wou fréier, ech hat déi Freed, d'Sowjetunioun ze erliewen op eng bestëmmte Manéier, ech kann nëmme soen, ech si glécklech iwwer déi Entwécklung, déi Russland geholl huet, an dat wor eben net esou, datt een haut déi zwou Saache soll matenee vermëschen. Elo. Awer fir nach eng Kéier deene Lénken awer elo mol eppes anescht ze soen, Wie sidd Dir, datt Dir Iech hei opspillt fir eng moralesch Instanz an eis hei Virwërf maacht oder deene Leit, déi un déi westlech Wäerter gleewen, fir emol esou ze soen, datt Der Iech esou opspillt? Ech wëll Iech emol eppes soen, Dir sot, Dir hätt Iech vun der kommunistescher Vergaangenheet getrennt. Ech. Här President, dann, an léif Kollegen an der Chamber, Déi Lénk hunn hei eppes gesot, wat ech awer wëll mol an de Kontext setzen. Si soen eis alleguer, datt si sech do vun dem Kommunismus do lassgesot hätten. Wann ech mer déi Lëscht ukucke vun der Gauche unie européenne, wou se jo Member sinn, da liesen ech mol vir, wat do alles fir Parteien dra sinn, Déi Linke, stolz Nofollegpartei vun der Mauerpartei, de Parti communiste français, de Parti communiste de Grèce an Syriza, de Parti de la refondation communiste an Italien, de Parti des communistes italiens, de Parti communiste portugais, de Parti communiste de Bohême et Moravie, etc. An ech soen Iech, ween sech op de Kommunismus berifft, dee geet awer an d'Ierfschaft vun engem Schreckensregime, dee 70 Millioune Leit d'Liewe kascht huet. An ech verbidde mir op jidde Fall, a vläicht sinn der anerer heibannen, déi net wëllen, Dat Leit kommen, déi sech engem Héritage idéologique mat Milliounen Doudeger reklaméieren, eis hei soen, wat moralesch Wäerter sinn, déi mir géinge verroden, dee Wee ginn ech net mat. Da kënnt nämlech nach derbäi, wat hei e konfus Weltbild vun där Partei propagéiert gëtt. Et ass nämlech derwäert, sech dermat ze beschäftegen. An dat ass vläicht dat, wat déi Lénk mat hirer Interventioun erlaabt hunn, dat ass, datt mer eis emol e bëssche beschäftege mat deem, wat se hei priedegen. Wann ech deen, déi Déclaration constitutionnelle da vun der Gauche unie da kucken, déi se jo mat ënnerschreiwen a mat droen, se si jo Member do, da liesen ech do konfus Theorien, den énorme Fossé, deen de Centre de la terre vu senger Périphérie géing trennen, wär d'Cause vum Rassismus an der Xenophobie. Dat si konfus Theorien, déi hei ideologesch hei do verbreet ginn an déi, muss ech Iech soen, och derzou féieren, datt kee Mënsch, Normalerweis, also op jidde Fall mir net, Iech kënnen eescht huelen als aussepolitesche Partner, wann ee sou Saache kuckt. Kuckt, wat Der zum Beispill am Moyen-Orient priedegt. Jo, ma dat ass fein, dat ass Är gutt Recht. Mee Dir gitt mir elo mol d'Recht ze soen, Här President, ech sinn iwwerzeegt, datt den Här Urbany mir an aneren hei am Sall och d'Recht gëtt, seng Meenung der Chamber matzedeelen. Ech liesen dann zum Beispill elo, wat Der viru Kuerzem vum Moyen-Orient gesot hutt. Do hutt Der da gesot, Här Urbany, mee ech, Här President, den Här Urbany huet gesot, dat, et ass e laange Prozess, mee mir sinn optimistesch, also, dat scheinbar, seet den, seet e Kolleeg hei vun deene Lénken, nicht einmal erwiesen ist, dass Hamas die handwerklichen Raketen auf Israel abfeuert. Dat ass natierlech sensationell. Dat ass sensationell, déi handwerklich Raketen. Ech hunn fir d'Informatioun vun der Chamber, Här President, e puer Graphicke matbruecht, awer stelle ech all Kolleeg se zur Verfügung, dee se wëll hunn, wat am Iran, am Iran u Rakéite produzéiert gëtt, déi sech duerch Tunnelle schleefe loossen, déi handwerklech Rakéiten, fir se op aner Länner ofzeféieren. Ech wëll soen, dat mer hei konfrontéiert si mat enger Tentative, déi inakzeptabel ass, fir awer eng seriö Baussepolitik an eng seriö Sécherheetspolitik mat falschen Argumenter a Fro ze stellen. Dat, wat den Här. Interpellant oder deen, deen d'Fro gestallt huet, am Ufank gesot huet, Krich an Honger, Fräiheet an Ënnerdréckung, Brout, Fridde, Fräiheet. Ma mir hunn dat haut, well mer op de Wee vun der kollektiver Verdeedegung gaange sinn, well mer eng Wäertegemeinschaft zesumme verdeedegen, well mer och kritesch matenee kënnen ëmgoen. Natierlech ass net alles richteg, wat d'Amerikaner, och d'NATO gemaach hunn. Mir hunn es jo am Irakkrich, an der Schocklaskoalitioun och enthal, do matzemaachen. A mir soen och haut eisen amerikanesche Frënn, datt Methoude wéi Folter inakzeptabel sinn. Mir kënnen eis kritesch domadder auserneesetzen, mee mir kënnen dat, well mer an enger fräier Gesellschaft wunnen, an déi fräi Gesellschaft ass d'Resultat vun engem kollektiven Effort an der NATO. Ech soen Iech Merci.